gathering ibá publicly share gorá zaibo. Gathering ibá publicly share gorá zaibo. Ibá keéngori share gorim de, den óile onoráre foroborti iya gorí modode, zun niki añárar Rohingya media ókkol asé, añárar Rohingya media ókkol beggúnore ódde ítara registration loi invitation diya zaibo beggúnore, ítara beggúne ki gorí faribo? Live yatoba video in share gorí faribo añárar broader community re issue fán gorí fare. Kintu more importantly, añára zibá gathering e boi bettokkan final outcome document ziyan nelibo añára, iyanore beggúne collective voice e use gorí farim, inshallah, hono ekkan solution hámaká nela foribo. Endilla goru sóol dilla gorí manúic táki no fare. In ehón Malaysia mazé zin soler halot, the same halot in Arkan mazé soliyóre añárar genocide goijjé de, in the same dilla óit fare re. Añára to hámaká tolla strongly step lowa foribo. Onora beggúnottu possibility kessú change óibo, hon lab dóile endilla step ibá loire. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijjar video ekkan important mikká, ekkan important message loire, meherbani gorí faile skip no goriba. Hona du lamba óibo de no. Añárar Rohingyar halot onora kiyá zodi añára ekka gorí sokore sai de óile ehón duniyar mazé endilla hono problem nai, añárar Rohingya ókkole face no gorí de endilla. Duniyar mazé endilla hono ocánti nai, añárar Rohingya ókkole feel no gorí de endilla. Duniyar mazé endilla hono musibot nai, añárar Rohingya ókkolor uore no aiyé de endilla. Fole cúruttún añárare, añárar Arkanottún, añárar wotonottún, añárar decottún genocide gorí lorai diyé. Ehón Arkanore ki añára sai de noile, Mog bagi kutturot añárar zaga zobin beggún loiyóre nam foijjonto bodoli diyé, ítarattú mone hoó de endilla gorí ore. Ar Bangladecor refugee camp ore ki sai de noile, kidnapping, folana dosana, manúic górot no táki faribo, hopeless manúic, bedor billa ekka dukka. Ar ehón Malaysiar mazé particularly ehón ki sai de noile añára Malaysiar mazé ehón añárar bái boin zun asé ítarare insan hísabe no gonore re, januar hísabe fán goredde, goru sóol hísabe fán goredde, endilla gorí treat goredde. In ehón háki hoito saile añárar koumore, añárar Rohingyare thélte thélte debal toñda félai adda golla zaga nai de fissa, sibite sibite ar roc no nala fán ói giyé de. Añárar Rohingyare dilla halotor mazé je, endilla halotor mazé ar uggwá koum aitto, baade dekí to hóraf hondilla ói de yián. Ehón howá Rohingya, howán crime goijjé de asé, hodún Rohingya asé, hodún hóraf óiye de asé engori. Endilla añárar Rohingyare je dilla oinno koum aitto buli baade dekí to. Rohingya hóraf ondilla ondilla mare din kessú no. Yián óilde Malaysiar mazé next ítarattú election asé. In election olla buli ore highly politically motivated ina. In politically Rohingyare ki hoó, Rohingyar vulnerability re ítara use goredde direct, ítara political tool hísabe use goredde ítara. Añárar ehón dec arai félaiye, añárar to dec nai, ar zonor decor mazé aiyóre añára sára loi giyói. That does not mean that to zilla mone hoile añárar januar dilla gorí faribo. No, that's not okay. Endilla gorí no faribo. Endilla gorí no faribo añárare. Kintu añárar bútore weakness ziyán asé, añárar bútore komzur ziyán asé, yián óilde añárar unity nai añára. Añára coordinated nai añára. Rohingya zun activist hoó, zun leader hoó, Rohingya añárar bútore endilla. Recently añí hoggwá manúic loi hotá hoi Malaysiar halot inor babote. Baade dahá zadde ki hoile oinno zone aiyóre ar dilla hoór de. Ítara ki goribo, ítara hoi no fare. Ekzon illa hoór, ar zon illa hoór, añárar bútore coordination nai, coordination añára kessú gorí din dilla nai añára. To etolla buli ore aijja video ibá importantly video ibá goromor de kiyólla hoile next August, Augustor 15 tarik, 16 tarik, dui din. E dui din gura añárar Rohingya leader ókkolor uggwá gathering plan goríbolla sinta goromor. Zibár mazé niki añárar Rohingya leader ókkol fottí ekzone aiyóre 4-5 minute dóre ítara problem yiánor keéngori solve gorí fare hoó de yián share goríbo. To endilla uggwá maincé cúndor gorí beggúne in beggúnore note lekí baade, note loi baade, beggúne note loi baade, añárar e gathering ibá furaile note in beggúnore summarize gorí uggwá report, uggwá declarations prepare goríbo, zibá niki fura Rohingya leader ókkolor ki óibo de summary óibo de. Ibáre añára endilla fottí zagar mazé, endilla UN or mazé, UNHCR ore, baade ki hoó, Malaysia government ore, ar dilla dilla stakeholder, zedún stakeholder ókkol asé, beggúnore loi buli añára ibá use gorí farim. Rohingya leaders ókkolor uggwá ki óibo de ibá positions, yá Rohingya leader ókkole ki sar hoó de, sisi aní ibá matá aibó de, uggwá powerful collective voice Rohingyar ibá goríbolla buli ore. To ehón onorattú ki gorá foribó de hoile, video ibár lamattú comment or mazé onora ekkán form dekíba, onora ekkán form dekíba, e form yiánor mazé góli ore Rohingya leader honnúare invite gorá foribó de, speaker hísabe 4-5 minute hotá hoibolla, honnúa honnúare invite gorá foribó de. Onora, añárattú bout leader ókkol asé, bout activist ókkol asé, añára hodúnore support gorí, hodúnore support no gorí, kintu mamala yián mazé hare support gorí, hare support gorí ki support de no. Zattú intellectual capacity asé, zattú buzá asé de asé, ze buzé de asé, ze kessú contribute gorí faribo de asé, onora endilla zare zare sino, fottí ekzonor nam onora ere ki diba? Form yiánor mazé onora fill up gorí diba, inshallah beggúnore invite gorim, invite gorí baade zetará zetará aiyé, etará etará aibo, zetará no aiyé, no aiyé de unore invite goriba, no aiyé de noile onora loi ere publicly beggún share gorim. Folana folanar, ki hoó, nomination onora beggúne diyo ere, entu beggúnore invite goijjí, entu itara itara ki hoó, accept goijjé, gathering ibár mazé ki goríbolla, itara remarks deliver goríbolla, itara itara response no de, yatoba itara itara ki hoó, diya no gore. agree no gore, aibolla. Yián onorar loi dóro publicly share gora zaibo, kintu ehón onorar responsibility óilde, onora goriba de yián óilde, e form ziyán asé, form yiánor maze añára Rohingya leader hare invite gora foredde. Onora zodi ki hono uggwá maincé uggwá maincóre goijjé de hámaka invite gora zaibo, incállah, fottek zone invite gora zaibo, 2 din fán time táibo añárattún. 2 din fán time loiyóre añárattú gathering ibá ki gorim de. Yar fore ar gathering ibá publicly share gora zaibo. Gathering ibá publicly share gora zaibo. Ibá kengori share gorim de, den óile onorare foroborti iya gorim de. Zoni ki añára Rohingya media ókkol asé, añára Rohingya media ókkol beggúnore de, itara registration loi invitation diya zaibo beggúnore. Itara beggúne ki gori faribo? Live yatoba video in share gori faribo añárar broader community re issue fán gori fare. Kintu more importantly, añára ziba gathering boi bettokkan final outcome document ziyan nelibo añára, yiánore beggúne collective voice use gori farim, incállah, hono ekkán solution hámaka nela foribo. Endilla goru sógol dilla gori manúic táki no fare. In ehón Malaysia maze zin soler halot, the same halot in Arkan maze soliyóre añárar genocide goijje de, in the same dilla óit fare re. Añárattú hámaka tolla strongly step lowa foribo. Onora beggúnottú possibility kessú céñc óibo hon lab dóile endilla step ibá loiyóre onora beggúne contribute goro, meherbani gorí re. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.